Teisozha hau Jihova tuo chüshü, hau nu u nei mu u nou mvüliecie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelushüyawe. Siro thie Kemesa Ruopfü apostleko ki kevor, mu puo kehou sedekeshü Pentecost Sunday kerükra teisozha hau nu, Niepuu bu japie puo kehou tsüshü, sidi puo kehou bu Niepuu zapuzayie nu chü se chü di chükelie chülie thenyü siro puo kepele mia puo puo kecü bu rei, Niepuu penuoko sa di nu kepele nu sü rüle di lhoukeliemia chülie thenyü. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, uko kepethapfü Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuo baza kese Eli Keneisanuo Suokhrie, tsali krüta Eno Jese Khrietuo Khromo, uko sede nu pete keze mechü tsali khu puo hau chülietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Tsie mhatho die bu kesie so di lashü puotei se lalietuo. Ketho die kephrü, Eno Kecülhoulie Michuo bu Ketholeshü keweu nu phrüshü. Eno Keneingutuo Chielie bu Ketholeshü kesau nu phrüshü. Siro kechakecü Eno Rükosazo Sachü, deacon. Mu süsie mili pfhe puo Eno Li Keneisedenuo Yiese. Kesie so di share zapuoteiu selie rüvi. A tsiedo phrüshüketuo liro, Ezekiel thuthe 36, khuso 22 nunu 28 ketso. Ezekiel thuthe 36, khuso 22 nunu 28 ketso. Ketholeshü keweu nu liro puo lha 857. A ngulie za phrüshütuo. Süla Israel kinuko ki pushücie, Niepuu Ukepenuopfü hakemhie puya, Hei Israel kinuko, a mhachüshütuo kezhü hauha nie la mo ho, derei nie vorkecü seyieko donu perhukewau, a za kemesau la chüshütuo. Siro uko donu perhukewau, a za kezhau chü kemesashütuo. Sitse seyieko a Jihova zo ücü silietuo, Niepuu Ukepenuopfü siya. A nie geinu a kemesau uko mhingu kinu tha pekiekeshü ki, a seyieko donu nu nieko zelietuo, mu rünako pete nunu nie pfhü kengulietuo, tsiu nie ze nie rüna nu la vorshütuo. A dzü kemesa kegepie nie vashütuo, sitse nieko mesa kemo kheko nunu mesalietuo, tsiu terhuo rheiko pete nunu a nie chü kemesalietuo. A thenu kesa puo khapie nie tsütuo, mu ruopfü kesa puo pie nie gei shütuo. Siro a nie geinu ketsie mhie chü melou chüwatuo, sidi thenu kemene khapie nie tsütuo. A a ruopfü pie nie nu shütuo, sidi nie bu a zhoko medzilietuo, mu menuo di a kepetha khakeshüko zelietuo. Sitse a pie nie puonuoko kecü kijü nu lhoulietuo, sidi nieko a themia chülietuo, mu a nie Kepenuopfü chütuo, tsüketso. A tsiedo phrüshüketuo, Mhakechüko thuthe 2, khusokhu 14 nunu 36. Mhakechüko thuthe 2, khusokhu 14 nunu 36. Puo tsü gei tsayieu, Pitor kepetha. Derei Pitor 11 krüko ze siethalie di, diepu puo rhie chü themiako ki, Judiamiako mu Jerusalem nu kebako, nie hau siliecie, mu a kepuko rünyülie. Hako nieko nu le tuoi meze ba mo, tsie khise keba thepfü zoluo, derei hau dze thiedzü siedzekesiu Joel bu pupie kezhü, Ukepenuopfüe puya, vo teisozha thelatsa, a a ruopfü rupie themia pete gei shüshütuo. Siro nie nuonuo thepfu rei, thenu rei siedze die putuo, mu nie khriesako zie mho ngutuo, nie donu ketsako u mho pematuo, siro süteiki a a ruopfü rupie a kituo thepfuko rei thenuko rei shütuo, mu uko siedze die putuo. Tsiu a teigei peso geinu u ngo zokecü mu teikhro kijü nu zasiko, thezie tsiu mi siro mikhum mhutsa pekieshütuo. Niepuu teisozha kezha tsiu zayie chü kevor mhodzü nie ki zidei tatuo, mu khrü thezie mevitatuo, siro kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalietuo. Nie Israelmiako, a die rünyüshücie, Nazaret Jisu ha, nieko rei sikeba tuoi, Ukepenuopfü thuo puo geinu kekuo mhathoko, u ngoko mu zasiko chü di, puo zo tsü thashü, themia hau Ukepenuopfü thuo rhüseketuo mhie, mu puo pedzü si tuo di, puo khapie nieko dzie nu shüwa, nieko thuo thezho sanyüyakemomia bu puo guwa, mu puo dukhriwa. Derei Ukepenuopfü kesia nunu puo süphralie, di puo chü perheilie, süu kekuo nu puo phapie balie kenjü. Kekreilamonyü David we puo dze pukeshü, A a mhodzü ki Niepuu nguya, puo a zatsa ba siya, mu a rüsie rünielie lho. Süla a nu rei puo nou mvü, siro a me rei puo neiya, sümhorei a chü phou ha kemerü nu lhoutuo. No a ruopfü pie Hades nu bawa lho tsü la, morei n kemesau bu Tsie rietalie lho. No kerhei chako thashü a kie, sidi a bu n mhi ngu ki nu a nei lhe mo tuotatuo. A keze Israelko, a u puotsa David dze nieko ki pu kemecie choi shütuo. Puo siata di khruwa, mu puo mekhru thie rei u kengu nu zhü zo, siro puoe siedzekesimia rei chü, mu Ukepenuopfüe puo ki rüse di puo se puo yiemia puo bu puo kediba gei batuo phrakeshü dieko puoe si zo. Pedzü perie hau ngu di David we Khrista rheilashieketuo pu di, puo pie Hades nu bawa mo, morei puo chüe cie rieketa chü mo. Ukepenuopfü thuo Jisu hau chü perheilaliete, mu hie pete rei süu zapumia zo. Süla Ukepenuopfü zatsa nu puo chü pezha se bate, mu puoe kinu phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu ngulieketa la, nieko tsie si mu ngukeba hau puoe rüshüte. Kekreilamonyü David zo we teigei sie mo, derei puoe pukecü, Niepuu, a Niepuue a Niepuu ki, no a zatsa balie, a ngumvüko pie n phi ba chüwa kemochie. Süla Israel kiu pete bu nie puo gukewa Jisu hau Kepenuopfü puo chüpie Niepuu mu Khrista chüwata ücü si kemecie choi liecie. Kecha chülietuo. Kekhrie kepengsa kerhei puo Jihova, teisozha kevi puo pie hieko tsüshü di, hieko bu la ler di, n rüsuo mu n theja ngu laliekevi chükeshü la n pezie we. Tsiedo Niepuu kerüsuo nu kepekrokebako, no n Ruopfü pie hieko chü kethepfushücie. Hieko ler di hanu n rüsuokecü, hieko nu do nu leko rüguliecie. Hieko bu Niepuu no hieko kekhrie sikecü hauha, hieko kepele nu teisonhie tuo kehie zhü morokesuo nunu pie hieko tsükeshü, hako la Niepuu hieko n thezieya. Kepenuopfü Niepuu hieko ler di n ze kepekrokecü tei hau hanu, Niepuu hieko kethezie pie n tsüshüketuo, n nuonuo mia kekra rei ler hanu batuo, no süko rüsuo lieliecie. Siro kethezie sürübei zo monyü ukoe n la chüshüketuo, süko rei se di n ki kekhro chatha mengu di ler batuo, no u kecha rünyüshücie. Mia kekra Niepuu kechükenyü lhoumezhie di, tsiedo rei vor di hieko donu ba mo kishi, Niepuu no süko nu kese di, uko khruohishücie, kesorho dzie pie uko nyücie. Tsie ler di hieko ze kepekro ba moketa, kechükenyü kekra rei kitieki nunu, kechüki nunu, ketsekethu nunu, Niepuu u meho di, kemezhie mu Niepuu n kekhro theja mengu ba. Tsiedo Niepuu n Kemesa Ruopfü pie uko nyüshü, uko bu n geinu kenei thenu keluo mu Niepuu u chü u nyüko geinu rülikelie chü, Niepuu siro no n kekhrie ngukemezhieu pie uko ze balie, mu kesorho dzieu pie uko nyüshücie. Sidi uko bu Niepuu sorhokelie chücie. Kepenuopfü hieko ler di hanu kepekrokelie, hieko nunyü, hieko tsopfhü, hieko kerükere pete rei se vor di, hieko pieko pie n mhodzü nu shüshütuo. Niepuu hieko mia puopuo kecü nu kese di, no hieko khruohishücie. Tsiedo Niepuu Pentecost zha hauha Niepuu hieko n Kemesa Ruopfü bu hieko khruohikeshü mengu. N Kemesa Ruopfü bu hieko Ruopfü puo pie hieko tsükeshü, hieko Niepuu Ruopfü süu chü pekuokeshü mengu. Siro Niepuu thie kijü nu Ruopfü puo hieko tesüzhüyakecü, Niepuu kezekesuo morei kemerü kejü ruopfü puo, morei Niepuu sükemhie di, thie Niepuu hie donu huo chükhowayakecü ruopfü puorei hieko donu mhachüya. Mha kekreikecü kekra hieko bie kecie siewaliekevi, Niepuu ruopfü sikecü puorei, kijü kephouma kijü hau nu puo mhatho chüzhüwe. Derei Niepuu tsiedo hieko n ki kekhruo theja cha kenyü, mu Niepuu n ruopfü bu hieko chü pekuoshükenyü sü. Hieko Niepuu thie, süko geinu hieko bu hieko sü phrapie, n Kemesa Ruopfü kekuou si di, hieko kelhou nu Niepuu no japie hieko kecü, hieko bu Niepuu n ze dietsi diekhokelie geinu lhoutuoketa zhapu chü di, Niepuu hieko bu keze kevi, kenei, kemerü kenyi mu Niepuu, keze Niepuu hieko Khristamia huoniehuo chü pekuoyakecü hauha chü penyikuo saliekevi, Niepuu no ruopfü sü pie tsiedo hieko khruohishücie. Siro Niepuu no tsiedo hieko donu balie di, Niepuu hieko bu, Niepuu hieko kelhou nu, Niepuu n ze dietsi diekhokelie süha, Niepuu sü se di puo thela chü monyü, hieko tuo kehie sashüketuo, hieko ruopfüu chü perhei sashükeliekevi, kekuo, kekuo, sikecü pie hieko tsü di hieko bu, hieko ruopfü kekuo sü chü perheilie di, kepele kelhou nu Niepuu hieko kelhou, kehoura puo tuo rei n zhapumia chü di tuoliekevi, mia bu hieko kengu geinu, Niepuu thakie kevi, mu Niepuu Khrista kepeleu siliekevi, no hieko khruohishücie. Niepuu tsiedo hieko mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüya. Tsie chü la voketuo, sier di hanu n zhapu chükethako la kethezie pie n tsüya we. Tsie la sierketuoko rei no khruohishü mu, tsie n zhapu chükeshü, n dieko rünyükelieko, hako gei Niepuu no n theja bu bakelie chüliecie. Hieko puorei kekreikecü nu, Niepuu n zhapu chütuo. Vor di Niepuu n theja mengu vorkecü pete bu, n theja pielie mo di, lielie mo di laketa chü hiecie. Derei Niepuu no hieko khruohishücie. Siro n die nu Niepuu hie Associate Pastor Viphretuonuo, puo Niepuu n zhapu chütuo kezhü, no Niepuu puo ze kerüchükeshü die süko ha, puo bu Niepuu ruopfü die sü se di, hieko ze kezakecü nu, hieko bu Niepuu ruopfü kekuo se di süko liekelie chücie. Mhatho therie nu thela ketso, n bu nu hieko ze balie mu, n bu nu japie hieko tsüshü nu di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chashüwe. Amen. Tsiedo Kethodie ketherü di phrüketuo, Mhakechüko thuthe 5 khusokhu 1 nunu 16. Mhakechüko thuthe 5 khusokhu 1 nunu 16. Puo lha Ketholeshü Kesau nu 168, 168. Puo tsü ki tsayienie, Anania mu Safira, siro apostleko mia kekra chü kesorhokeshü. Derei Anania ücü puo kimia Safira ze kepfhesi di lie puo zelie. Pitor sie, Anania, no kiüdi Satan bu n nou chupfü di lie ma huo pie bawa di Kemesa Ruopfüu seya ga? Anania die hau silie mu metha tecü di siata, mu süu dze kesi khie michie phita. Siro bavüdo se mese sie, puo kimia kedipuo chüte sikecü dze puorei si mo di vor. Sitse Pitor sie puo ki, Kiüdi nie Niepuu Ruopfü kedo ketuo kenu rhe haita ga? Hare, nupfu khrukewako cie vor kicie ki thate, mu süko bu n sapie vo khruwatuo. Süla kehou mu kekreimiako pete rei thedze hau kesiko michie phita. Ru kekreimiako le uko sa michieta, sirei themiako uko le pevi phita. Siro Pitor tuo kevor ki puo khrü bu zorei huomia morei huomia vakeshü le di, kechükenyüko tupie chako mu thezhüko mu zoprieko gei pie zhütaya. Süki themia krodi di chü Jerusalem khie mhu rünako nunu kechükenyümia tsiu mesa kemo Ruopfü bu u kebi ze tuoko ze vor, mu süko pete chü kesürhoshü. Tsie Niepuu za nu mhase kevorko kengulietatuo, tsiedo chalie chüshükethako deaconko. kengukelieko la uko pete sie thalie di keze keche tsaliu chülietuo. Balalie rüvi. Tsie kepesikeshü tei, unie mia kenie bu selietuo, kerieu thepfuko krotho, mu süsie kehou nu kethupfü, mu puonie sewa liro mia kra pfhe puo, eno Dzüvinguzo Mepfo mu puo zeko ki rünyülietuo, kesie so di share puoteiu selie rüvi. Jisu Khrista ukelakelieu za nu, siro thepfuko krotho sünu, kenei se di tsiedo puo rüsuotuo lerkeba pete kelushüyawe. Thepfuko krothoe Bible study puo tsatsü zha 24 nunu 26 ki pebatuo di kepu mu kepesi vor. Hau tsiezhü sedetatuo, kehouki nunu sedetatuo. Puotei hanu uko Pastor Reverend Doctor Rükuvilie Sachü, Pastor, Eno Kezakituo Belho Associate Pastor, mu Khotuo Richa Associate Pastor, uko vor puotei seshütuo, die tsa Living with Integrity, Overcoming Temptations in Our Workplace and in Our Personal Life. Hau se di keputuoya. Kemiatho kelhou hauha se di keputuo. Sizüla puotei hau nu u thepfumia tsüphrü pete bu vor kepekroshü, zapu nguliecie di kepesishü. Puotei liro keba 5 ki kehou zotuo. Leshü petakeshü kro puo nu keba 5 di puotei idi thupie tuote derei, nieko bu le kemezhülie nuya, uko Bible study teiu ro keba 5 zotuo izü se, nieko pete pesi lashüya ho, nieko pezie. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüya. Catsü zha 30 zha kecha kehou zü, nhicunuoko la kecha chütuo. Puotei hau nu mia krünuoko bu rei vor kere di Niepuu ki kekhro chacie di kieshüzhie. Puotei liro thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu za du, eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo. Ndu kerheiro 25 dzülu 9 nu zapu chülie. Uko kelhou la Ukepenuopfü thezieyawe siro, tsie uko zapu leshü, eno Kezhaketuo Associate Pastor mu eno Khotuo Associate Pastor unie bu keyie shülietuo. Kenei Zelhou Rutsa. Kenei Zelhou Rutsa. Thepfu Ruokuo, Kehio. Thepfu Ruokuo, Kehio. Thepfu Ruokuo. Chathavituo Solo. Chathavituo Solo. Neilar Mepfo. Naidailak. Kevichütuo Khezie. Rubituo Kere. Yievinuo Sachü. Kekhriengunuo Pienyü. Neiphrenuo Kerütsü. Keviphruo Mepfo. Kekhriengunuo Pienyü. Keviphruo Mepfo. Khriephrelie Mepfo. Lhoulavir Liezietsu. Rükuongunuo Michio. Rükuongunuo Michio. Kelhousizo Kire. Rüguovor Michio. Kelhousizo Kire. Menguvor Khezie. Keviphruo Mepfo. Pezie we. Kepukeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo, Eno Li Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, tsie die kepu teiu pie puo tsüshüya. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, kenei se di puo rüsuokeba pete kelushüya, siro thie kepelemia la teisozha kemeyie puo Pentecost teisozha hau kenei rei se di pete kelushüyawe. Pentecost Judamia nyi mu Pentecost puoca teisozha 50. Zadudo Pentecost-e zadudo nyi morei lieyie nyi idi pu reiya si Judamia la. Tsie kevo nyi u nyilie liro, zadudo 7 sie zha 1 nhie Pentecost teisozhau morei uko la lieyie nyi hau nyiya si. Mu süla Pentecost hanhie Judamia bahurei thepfumia bu la vor Jerusalem nu la vor di, thechü kehoura puotuo rei la Jerusalem nu la vor di thenyi hau nyiketuo la la vorya si. Mu hanu vorkecü ki vor di Kepenuopfü japie uko tsükeshü, Kepenuopfü uko ze tuokecü, Kepenuopfü thezie lakecü nyi puo nyiya si. Kepelemia la thie Jisu Khristae uko la pie uko tsüshüketuo, Kemesa Ruopfüu pie uko tsüshüketuo phrapie kezhü hau vor di Pentecost teisozha hanhie nu sedekecü uko pete rei si. Derei thie Pentecost teisozha hau kepushü liro, noule kekreikecü kekra se di Pentecost teisozha hau letuotakecü uko ngulieya. Noule huo liro, thie Pentecost teisozha hau we voketa mhatho puote. Kemesa Ruopfüu rupie Jerusalem nu kengupfü kebako apostleko tsükewa voketa mhatho puotakecü di le di tuoya. Huo la we thie Pentecost zha hau nhie teicie metsi morei Pentecost zha la vorkecü metsi, Kemesa Ruopfüu ru kesa la pie puo kepeleko tsü la morosuo morei puo kepeleko tsü lashüketuo kemerü süu se di lhoutuokecü ngulie. Derei thie Khrista kepelemiako la we, Pentecost zha nhie Kemesa Ruopfüu ru keshü süu puo thela chüwa mo, morei süu nunu puo thela chü mo zo. Derei Ruopfüe süu puo thela chü mo. Derei Ruopfüu rupie Pentecost zha nhie Ruopfüu rupie kepelemiako tsükeshüu thie pete uko bu theja süu thie ketso uko vie chü di u nei tuoketa vie puo. Mu hau dze pukeshü ki uko vo di sela vo di Khrista krus geinu uko kephouma la siakeshüu ze. Khrista krus geinu uko kephouma la siakeshü nhie, puo siakeshü nhie, puo khieki kethako la rübei siakeshü rübei mo. Derei Khrista krus geinu siakeshüu we, puo pelekelieko pete kephouma vashütuo di puo siashüte. Mu sükemhie di Khrista krus geinu kephouma rhakeshü, mu sükemhie di Pentecost zha nhie Kemesa Ruopfü, Kepenuopfü Kemesa Ruopfü pie puo kehou, puo pelekelie khe kecü mhatho hau chütsishü zo, mu Khrista krusu, mu puo rheila siekelie zhau nu, mu Pentecost zha hau, teisozha hau pete rei, Kepenuopfü themia kelakelie mhatho phrewe. Süla thie Pentecost teisozha hau, kepelemia la meyie sekecü teisozha puo. Kepelemia thie Kepenuopfü thezie, Khrista krusu la nu puo thezie tuoyakezha, Khrista uko kephouma siashü di rheila siekelie la puo thezie tuoyakezha kemhie di, thie Pentecost teisozha hanhie, uko puo u rha lashüketuo mhatho chükeshü hau la puo thezie tuokecü teisozha puo we. Jisu Khrista kesia penyülie di la sieketa sie puo zha 40 puo pethakelieko ze di kijü hau nu uko ze di, uko pengushü uko ze di kepekro vor. Mu sidi puoe khashütuo di phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu ketsepie uko tsüshüketuo phrashüwa di puo teigei khota. Luk 24:49 nu puoe pushükecü, peso geinu kekuo ngulie kemochie, peso geinu Kemesa Ruopfüu ketsepie nieko tsüshü kemochie, nieko Jerusalem nu baliecie kecü se di uko ki pushü. Puoca Kemesa Ruopfüu we Kepenuopfü thuo peso geinu ketseshüketuo Jisue pu kemetsüshü di puo kepelemia, puo pethakelieko ze kekhoketa ngu. Mu süla Luk rei puo Mhakechüko leshüu nu thukeshü puoe Kemesa Ruopfüu vorketuo sünunu Mhakechüko leshüu sede chü. Mhakechüko leshüu nu uko phrüshü liro, Kemesa Ruopfüu kevor, Mhakechüko thuthe 2-u nu uko Kemesa Ruopfüu kikemhie di vor shikecü uko phrükeshü liro, Kemesa Ruopfüu we rupie themia pete tsükeshü ngulie. Mhakechüko thuthe 2:3 nu, ru mi themia me kemhie cü keza vo uko mia puopuo gei ba phreta idi ngulie. Kemesa Ruopfüu vorkecü ki themiako chükhokecü ngu mo. Derei Kemesa Ruopfüu vorkecü ki themia pete tsü gei vortakecü, Kepenuopfü Khrista pelelie di kepekrotuokecüko pete bu Kemesa Ruopfü hau nguliekecü Ketholeshü nu ngulie. Ketholeshü Keweu teiki mehoshü liro, Kemesa Ruopfüu we puorhi kekrei puo nunu mhachü vorkecü uko Ketholeshü Keweu nu ngulietuo. Ketholeshü Keweu nu we mia pete la Kemesa Ruopfü hau khashü mo. Derei Kemesa Ruopfüu we siedzekesimiako, zievoko, morei Jihova puothuo kedakelieko gei rübei puo Ruopfüu mhatho chü vor. Nuolhou Tsüphrü 12:24 nunu 30 ki mehoshü liro, Mosae Israelmiako panyaketa ki puo puo rübei uko nie pepikecü puo la reta. Uko mhatho kekreikecü, uko panya para se partakecü la puo Mosae puo rübei uko nie pepiketuo puo la re parta. Süla Jihovae Mosa bu phichümia mia 7000 kedalie. Mu sidi puoe Jihova Mosa geinu Kepenuopfü Ruopfü kebau isi. Mosa gei Kepenuopfü Ruopfü kebau. Mosa geinu Ruopfü süu chülapie puo phichümia mia 7000 kedakelieko gei shükeshü Ketholeshü nu ngulietuo. Süla Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro, Kemesa Ruopfüu we Kepenuopfü thuo kedakelieko, Jihova thuo keda seketuoko tsü gei tuokecü, süko ze di mhachütuokecü ngulie. Mu Mosae süla mha hau ngushü di puo nu, puo mengu puo se di pukeshü, Nuolhou Tsüphrü 17:29 nu, Jihova bu puo ruopfü pie, Jihova themia peteko gei süsü di uko bu siedzekesimia chü phrekelie we, a kedi thede a nei tuo si idi Mosae puo mengu puo se di pukeshü ngulie. Mu Ketholeshü Kesau nu parkecü ki Pentecost teisozha nhie, Mosa mengu hau chütsipie puo kepelemiako tsüshütakecü. Siedzekesimia phrapie kezhü hau chütsi lapie Khrista kepelemiako, Khrista kehou gei shükeshü ngulie. Johan 14:16 nunu 17 nu, siro a Puou ki chatuo, mu puo thukepeluo kekrei puo khashütuo, mu puoe kechachie nieko ze tuo zotuo, hauha ketho Ruopfüu, kijüu puo zelie kenjükecüu zo, süue puo nguya mo, Morei puo si reiyakemo la, niekoe puo si ba, puo nieko ze tuoya, mu nieko nu tuo zotuokecü la isi. Siro Korinthmiako kerieu, 12:13 nu mehokeshü ki, Kemesa Ruopfü vorkecü ki, Judamia morei Greekmia kekreilie lhokecü. Süsütuoi u pete, Judamia rei, Greekmia rei, mia diemia rei, kemomia rei, keze mo puo chüketa la Ruopfü puo nunu dzülu pfü phrelie. Mu u pete bu khrieketuo Ruopfü puo khashüwate isi. Ruopfü vorkecü ki themia chü khowa mokecü, themia bie ne khowa mokecü, derei Ruopfü vorkecü ki mia pete la Kemesa Ruopfü rupie pete tsüshükewa Ketholeshü nu ngulie. Puo pelekelie khe Ruopfü u ze tuote, derei thie we uthuo u khapie Ruopfü dzie nu sülie moketa puotei kekra nu sikecü tei rei ze kese. Puo pelekelie nhie nu sede di Kemesa Ruopfü u melou nu tuote. Mu we thie mhacha kekrei puo nunu rei, morei mia kekrei puo bu rei, Ruopfü rülapie u tsü lashüketuo, Ruopfü pie u tsü lashüketuo puo cha tuo mote. Pentecost teisozha nhie, Kepenuopfü Ruopfü rupie, puo kepelemiako chükeshüu, we puo pelekelie nhie, u ze tse tuo sedetakecü, we hau si metsü morosuowe. Kemesa Ruopfü vorkecü nhie, puoe ketho Ruopfü tsü di u ki vorkecü. Johan 14:17 nu phrükeshü kemhie di, ketho Ruopfü tsü di u ki vor. Mu ketho Ruopfü hau vorkecü ki, u bu Kepenuopfü mhathoko si pevikuoliekevi la puo u ki vorkecü. Mu Ruopfü hau mhakipuorei kenou dokecü se di u tsüya mokecü Ketholeshü u ki pu. Kethou silie mu kethou la thaliekevi kethepfu Ruopfü sü pie u tsüshüketa sü ngulie. Mu sükemhie di uko Kemesa Ruopfü vorkecü sie, Pitor-e kikemhie di sie zapu chüte shikecü Ketholeshü kephrüu phrüshüte. Pitor puo sermon, puo kepethadie, mu kehou sedekelie, Kemesa Ruopfü vorkecü ki Khrista kehou sedekelie, sermon kerietho-u Pitor-e sermon hau khashü. Mu puo sermon hau khakeshü ki Kemesa Ruopfü puo chupfülie di puo mha hau khakeshü, puo kepethadie hau pukeshü ki puoe thepfu se di puo kepethadieu pukeshü ngulie. Kemesa Ruopfü vor di themiako chupfükeba ki themiakoe uko kre di, ukoe sidi uko Kepenuopfü, uko bu, uko pfhenei kecü nunu uko bu zapu chükeba ki themiakoe uko kre di, uko se meze batakecü se di uko kre. Derei Pitor-e sie thalie di uko defend chü di, uko yapie di puoe thepfu se di uko yapie shü. Uko kiüdi uko mhakipuorei uko meze batalie lho, hako nu le tuoi di meze ba mo, cie khise keba thepfü zoluo idi Pitor-e süu se di puo sermon sedekecü, puo uko yapie di puo kepethadieu sedekecü, keba thepfü zoluo mu uko kiüdi meze batuo ga idi pu. Keba thepfü puoca hau we, Judamia la we, uko kepethapfü mhodzü mhatsü mhakrieya mo si. Uko khise sierlie liro, uko Kepenuopfü, uko kechako chü di, ukoe keba thepfü mhodzü mhakipuorei mhatsü mhakrieya mo. Bahurei Sabat teisozha nhie, morei thenyi nyi keba ki uko mha hau se petsü seya. Süla Pitor-e pukecü uko mhakipuorei mhatsü mhakrie di ba lho keba thepfü mhodzü, mu süla uko mhakipuorei meze ba mo idi, puoe chü se chü di uko yapiekecü, thepfu se di uko yapiekecü chü. Mu Pitor kepethadieu mehokeshü ki puoe thepfu se di Ruopfü puo chupfükelie hau ze di, puoe thepfu se di Jisu Khrista zapu chütakecü uko ngulie. Pitor zapu dieko pete nu Khrista zapu chü. Ketholeshü nu siedzekesimiako kikemhie di Khrista geinu siedzekesi dieko chütsi vor shütuo shikecü, Mu Khristae Kepenuopfü zo rei vor di themia rhei chüpfü, themia ze lhoukecü Pitor zapu dieko nu sü ngulie. Khrista kelhou mu puo mhatho, puo se mu puo rheilakeshie se di zhapu chü. Mu puo khunhie puo la vorketuo, mu kelakelie Khrista geinu zo kemo shie, kekrei cha kekrei puorei tuo mokecü, puo süu se di zhapu chü. Puo zelie moketako kechachie keka u vie zokecü. Mu Pitor zapu mhatho, zapu chüsiekecü nu, Khristae Ukepenuopfü puo bu Niepuu mu Khristau chüwatakecü, süu se di zapu chü, chüse chü di zapu chü. Süla Ruopfüe Pitor gei lerketa, puoe puo bu Khrista zapu chü sedetakecü süu ngu. Ruopfüu vorkecü ki puo thuo puo za zü pfhü di vorya mo. Derei Ruopfüu vorkecü ki Khrista bu zayie chülieketuo la, Khrista za chü kemeyie shülieketuo la Ruopfüe voryakecü sanu ngulie. Kemesa Ruopfüu vor di puo kepelemiako ze bakelie ze nu, u tesüpie u bu Khrista kitsatie voshüya. U tesüpie u bu Khrista keviko ngushüya. U tesüpie u bu Khrista zayie nu lhouliekevi u tesü se voshüya. Khrista kekuo puo zivi puo mhasi, Khrista kekhrie pie tesüpie u cha nu, u pethashüyakecü Ruopfüe. Mhakipuorei puo za zü la nu lhou mo. Derei Ruopfüu vorkecü Khrista zayie la vorkecü ngulie. Mu sükemhie di Pitor rei Ruopfüu puo chupfülie di die pusiekecü nu Khrista zapu chükecü ngu. Thie Kemesa Ruopfüu bu u ze tuoketa hau u tesüpie kirapuo votuoya shi. Kemesa Ruopfüu u ze tuokecü hau bu u tesüpie Khrista penuo tuoya mo mo ga. U tesüpie u bu Khrista dze si pevi di lhou tuoya mo mo ga. Siro Kemesa Ruopfüu bu pie u tsükeshü, u bu dieliekeviu se di za lashünukecü süu se di u peseshü. Kemesa Ruopfüu uko kechu chükelie sie uko mia puopuo kecü ramia die nunu die pu sedetakecü uko ngulie. Vorkebako uthuo u die nunu Niepuu mha kezha chükeshüko dze rünyü bate idi uko pushü. Kemesa Ruopfüu u gei vorkecü ki pukeshü kemhie di, mha chüphrokecü ruopfü se vorya mo. Derei dieliekeviu se za shüliekevi, mu zakecü hau nu, ukoe uthuo u die nunu Kepenuopfü dieu si kemetsü di si batakecü hau ngulie. Ketholeshü nu uko meho vü liro, Ketholeshü keweu nu, Kerieki tho leshü nu, themiako Kepenuopfü mhodzü phouma tuoketa ki uko Babel ciepfheu pfhekecü ki Kepenuopfü uko die pete chü kekreiwa. Sidi uko bu kepfhesi moketa chü. Derei puotei hau nu we uko die pukeshü ki, uko uthuo u ra die nunu u pfhesitakecü süu ngulie. Puotsa Kemesa Ruopfüu vorkecü ki, metsü si kemetsüliekevi clarity se voryakecü. Kemesa Ruopfüu we mhachü khokeshü monyü, mia bu si kemetsüliekevi se vorya, mu Kemesa Ruopfüu vorkecü ki seyie pete la nu vorkecü. Seyie pete la nu vorkecü ngulie. Mu süla Ruopfüu vor puo kehou nyükeshü ki, puo kehou bu dieliekeviu se di za lashünukecü süu se di puo kehou peseshü. Mhakechüko 1:8 nu, derei Kemesa Ruopfüu nieko gei vorkelie ki, nieko kekuo ngulietuo. Sitse nieko Jerusalem nu, Judia pete mu Samaria nu, tsiu kijü va la ketso rei a zapumia chülietuo isi. Kemesa Ruopfüu vorkecü ki, kekuo pie puo kepelemiako tsüshü di, kepelemiako bu tuopa di puo zapumia chüliekevi cha khrüshü u tsüshü. Mu thie süla thie Kemesa Ruopfü hau Khrista kehou ze di puo mhatho chükecü ki ze di dieliekevi zakecü mhatho pie Khrista kehou peleshü. Khrista kehou, Kemesa Ruopfüe Khrista kehou gei bakecü kemhie di, Kemesa Ruopfü hau se la vo di, seyie ni, puo pele kemo seyie pete ki süsünu kecü se di u pele. Thie dieliekeviu zakecü dze uko thiemelie kepuya. Dieliekeviu zakecü za re miemie ta zekecü dze puya. Thie kepelemiako pechü penyükecü, thie missionarymiako pa di mia bu u pechü penyükecü, pa di mission mhatho chükecü, chü re miemie ta zekecü uko kepuya. Derei la cha puo meho lakeshü sie uko kepelemiako kro miemie par zhükecü uko kepuya. Kepechü kekra keba ra kepelemiako kro zhü zokecü uko sü kepuya. Puoca Kemesa Ruopfü thuo pa di puo mhatho chütuokecü la nu, mha hako pete re zhü zo, themia kitsa tie leshütuo liro, chülie lho nhie, chülie re nhie ikecü nu le sü u ki vorya. Derei dieliekevi zakecü hau we, Kemesa Ruopfü u gei bakecü mhatho puo, kehou mhatho puo, kehou ketsekeshü mhatho puo, süla mhatho hau kro zhü zokecü ngulie. Kemesa Ruopfü u gei vorkecü ki, Kepenuopfü presence-u, Kepenuopfü ze vor di u tsüshütakecü. Thukepeluo se di u tsüshüketuo ngulie. Thukepeluo pie u ketsü hau, siedzekesikoe Jisu Khrista uko khawaketa, Jisu Khrista uko ze tuo di, uko khawa di tuotatuo kecü ki, uko nou suoketa la nu, uko nou thupeluo shütuo mu idi thukepeluo ketsekeshü hau rübei mo. Derei thukepeluo idi pukeshü ki, Greek mia die parakletos, puo u ze tuokecü, puo u ya pieyakezhau, the one who comes alone, the advocate, puo u ze tuoyakezhau, puo u ya pie tuoyakezhau idi pushü. Mu süla thukepeluo morei Kemesa Ruopfü u ze baketa la nu, kekuo, we le tuo kemo kekuo pie u vie chülieyakecü. Kekuo tuo kemo ra kekuo pie u tsüshüyakezha. U dzüku tuoketa nu u kezieu chü lashüyakeshü. We u mhasi phi di mha puo ze kesekecü ki, kimhie di mha hau ze di kese tuo shikecü, we u dzie dzükeba ki, we Kepenuopfü kinunu mhasi pie u tsüshüyakezha. Puo u ze tuo zo, puo u ya pie tuoyakecü, kekuo sü se di u tsüshütakecü, thukepeluo u gei vorkecü. Thukepeluo u gei tuoketa ki khaue, Jihova Joshua ki, Joshua 1:9 nu, a n bu metilie mu thepfulie nu di, thepfulie nu diekhakeshü rükra zolie. Michie morei n zie dzüta hie. Kekreilamonyü Jihova n Kepenuopfü, no kehoura puo vo rei n ze tuo zotuokecü la. Jihova Joshua ki pukeshü hau. Thie Kemesa Ruopfü u ze tuoketa hau, thukepeluo vor di uko ze tuoketa hau chütsipie uko tsüshüte. Kechachie, mu kechachie la u ze tuotaketuo. Mu puotei pete nu u ze di u ya pie tuotaketuo. Kemesa Ruopfü we, we vi keba ki rei u ze ba, we thachü mezhieketa ki rei u ze ba, we Jihova ze nei mo chütuoketuo ki rei u ze ba. Mu süla Chieli thukeshü, a n ruopfü kinu kirapuo rüsülieta ikecü Chieli thukeshü we thushü. Sükemhie di Kemesa Ruopfü hau we puotei pete nu u ze tuo di u ya pie u khruohi tuoyakezha, thukepeluo Kemesa Ruopfü geinu vor. Mu thukepeluo ze di nune pie themia tsüshütakecü, shalom hau se vor di uko tsüshütakecü. Shalom we, nune hau we, we u kelhou nu u tsopfü ba moketa la nune bate, ba mo dazü la nune bate ikecü mo. Derei thie shalom hau we, puothuo mha kehoupuo chüzhü zo shierei, puothuo u khie u mhu mha kehoupuo ze kesezhü zo shierei, nune u gei batakecü, Kemesa Ruopfü we süu se vor u tsüshü. Nune hau dze kepukecü ki, we Jisu Khrista liepie u vie chükelie ze di, Kepenuopfü ze di puo chülieketa, Kepenuopfü ze di kepero laliekevi cha khrüpie u tsükesa nune sü rei cha puo. Derei cha kekreiu, Johan 14:27 nu Jisue nune khapie u tsüshütuo di pukeshü hau we, Ukepenuopfü nune khapie u tsüshüketuo hau we, mha kehoupuo ze kese bata zo shierei, Kepenuopfü nune kesikele pete ki rükriekecü hau bu u melou nu tuotatuo kecü. Mu sü u melou nu tuokecü rübei zo mo, derei u rüguo se tuotatuo kecü sü pu. Mu thie nune hau pukecü ki, Khristae puo nune hau pukecü ki puoe nune kekrei puo dze pu mo, derei puoe pukecü, a nuneu pie nieko tsüya idi pushü. A nuneu, my peace, a nuneu khapie nieko tsüya idi pushü. Süla thie kepelemiako, u kelhou nu Kemesa Ruopfü hau nune hau se vor di u tsüshüketa hau, we kijüu thuo, kijü rüli lekeshü ki, lelie rekecü, u mhathorkecü rüli thuo vor di u chupfükeba uko chiemelie kepuya, chüterhü chükecü, lhenu kepeka kekreikecüko, morei thie, kerheiro pevokecü rei, puorei krei se di, letuo kemo mhie di, kerheiro pevo batakecü, themia lhou khrukhre mo batakecü uko chiemelie kepuya. Derei kepelemia la we, puo thuo kijüu rübei rüvü zhü zo shierei, nune puo u gei tuotakecü, süwe Ruopfüu se vor di u tsüshü, mu nune süwe Khrista nuneu se vor di u tsüshütakecü ngulie. Khrista kelhou mehoshükhe. Puo Khrista kijü hanu lhoukecü ki, puo themia puo pese, puo cie puo vü, puo pele mo, derei puo nune puo puo gei tuokecü, puo mhakipuorei panya para mo, puo mhakipuorei la sie di uko me lakecü chü mo. Derei puo puo khrukhrekecü puo puo gei tuokecü nune sü se vor di u tsüshüwe. Mu nune hau we ngu kikemhie di ngulie vi ga liro, we nune hau, we u thachüko morei u problemsko, we kikemhie kecü kropuo ze kese ba shi süko meho mota di, tuo sie di Kepenuopfü mehokelie, tuo sie di Khrista mehokelie geinu nune hau u kelhou nu vorlie vi. Kemesa Ruopfü hau u ki vorkecü, puoe u chüpie u bu Khrista kelhou mhie di lhouliekevi, u chathashüketuo la u ki vor. Pitor kerieu 1:2 nu, Ukepenuopfü u Puou thuo kedalie, mu rhüse tuote, u bu Jisu Khrista die ze chü, mu puo ze kegepie valieketa la, puo zie kegepie valieketa la Kemesa Ruopfü nunu chü kemesa se tuoketako, ngukemezhie mu nune bu nie gei ba phikelie chücie idi Pitor-e thushü. Kemesa Ruopfüu kevor ze di, kemesa kelhou, Khrista kelhou, thapie u kieshü. Mu sü thapie u kiekeshü rübei mo, derei u khruohipie u bu kelhou sü mengu, mu kelhou sünu lhouliekevi u chathashü. Kemesa Ruopfü haue kikemhie di si, u bu kelhou kevi, Khrista kelhou mhie di lhouliekevi kikemhie di u chathaya ga. Puo u kephoumako thashü u tsüshüya, u kieshüya. Sidi we kirapuo tso mo tuote si u bu silie di rürei laliekevi chüshüya. U chü phou menguko bie khriwaketuo kekuo pie u tsüshüya. Siro Kemesa Ruopfü vorkecü hau ze di, kelakelie u vietakecü assurance sü chathapie u tsüshüyakecü. Kemichie ruopfü pie u tsüshü mo, derei pevie pie puo nuonuo nuotho chülieketa ruopfü kekuo theja sü pie u tsüshü. Mu süla u bu thie Kepenuopfü kiedi Aba, a Puo idi, we thepfu se di Kepenuopfü ze di keperoliekevi cha sü khrüshü u tsüshü. Mia puo pukecü, Kemesa Ruopfü vorkecü la nu, Kemesa Ruopfü themiako ze, kepelemiako ze tuoketa la nu, kepelemiako bu thie Khrista kijüthu geinu mia pethakeshü, the Sermon on the Mount, kelhou sü lhouliekevi, kelhou süu lhouliekevi chapie, cha khrüpie puo kepelemiako tsüshülie kecü pushü. Kemesa Ruopfü u gei bakecü la nu Khrista u bu chünukecü, n ngumvümia khriepie n thuo n kekhrie kemhieliecie, n ngumvümia khrieliecie ikecü kelhou süu lhouliekevi Ruopfü süu pie u tsüshü. Mu Ruopfü süu u gei vorkecü ki, we Kepenuopfü die hau rei si peviliekevi cha khrüpie u tsüshü. Kemesa Ruopfü u gei tuo mo di Kepenuopfü die hau phrütuo liro, Kepenuopfü die hau u la puoca tuo mokecü kemhie talie vi. Derei Ruopfü we u ze tuo di u bu Kepenuopfü dieu phrükeshü ki, phrü u neilie, u nou mvülie, mu sürübei kemo süu chü ze nyü partayakecü Ruopfü u ze tuo di sünu u chatha we. Kemesa Ruopfü u ze tuokecüu, u süphrashülieketuo, süphrashüketuo kekuo rei khapie u tsüshü. Mu Ruopfü hau we u kelhou nu mhachükecü, u kelhou nu u chü kedipie, u bu Khrista kelhou mhie miemieliekevi, puotei pete nu uko kelhou nu sü mhatho chüu chütuoyakecü uko ngulie. Mu mhatho hau we, kijü hanu lhoukecü ki puo thela chülie lho. Derei u bu khunhie puo vo di, Kepenuopfü ze kesekecü nhie nu, u kelhou vilo tso zokecü kelhou süu se di, Ukepenuopfü ze keseliekevi mhatho süu u geinu sede sede. Filippiko 1:6 nu, nie donu mhatho kevi chü sedekeshüu chü zo tha, Jisu Khrista za nhie ketsi nhie, ketso, nhie chüshütuo kecü, u bu süu pele balie nu kecü pu. Kemesa Ruopfü hau, puotei pete nu uko kelhou nu mhachü tuoya. Kemesa Ruopfü hau uko ze si tuoya. N kelhou nu Kemesa Ruopfü bu, morei n kelhou nu Kemesa Ruopfü mhatho kimhie ba si. Pentecost za nhie rupie puo kepeleko ketsüu, no pelekelie nhie puo n nu tuoketa süu, kikemhie di n kelhou rüguo se tuo ga. Süu bu n kelhou nu di tuota mo mo ga. Mo no cierei n kelhou nu puo ze tuoketa, puo n ze tuoketa sitsi tsolie mo di, n dzüzi, n dzüku di lhou tuoya shi, kelhou pe di, cierei, Ruopfü bu a nu la lerkecü shie we idi cierei, puo mengu di, doni kecü nunu Ruopfü pfhü la tuoya ga. Khrista pelekelie nhie Ruopfü u gei vorketau, u puotei pete nu u ze tuo di u kelhou nu mhachü tuo zo. Derei, mu kepelemiako pete rei mhatho süu u kelhou nu mengu di lhou tuoya mecie. Derei kephouma bu u tesü se di Ruopfü bu u kelhou nu puo mhatho chütsilie mo tuotayakecü tei rei ze kese. Mia puoe pukecü, themiako u kelhou nu, themia pete rei u kelhou nu, teisozha kezie puo menguya, derei niekiu melieya ikecü puo pushü. People deny the sun and still wants a bright day, isü puo pushü. Teisozha kevi puo pete rei mengu phre. Derei uko thie, u kelhou khatsipie, Ruopfü dzie nu shülie mo di, teisozha kevi süu ngutsilie mo tuotaya mo kisi. We, thie, Kepenuopfü u zeketuo hau, kekuo süu bu u chü pekuo sashü khe, kekuo süu bu u chatha la sashü khe, sidi u chatha pie Khrista kelhou mhie mimie di lhou lashü voshükelie chü khe. We thie Ruopfü süu bu u kelhou nu puo mhatho chü lalieta liro, kepuo pelekelie nhie, kenei, theja süu u ki vorkecü, Ruopfü mitu tu parkecü, u kenei süu petu laliekevi, uko mia pete u cie nu ba zo we. Mu süu Ruopfü u ze tuokecü mitu sü petuketuoe, we thie Kepenuopfü dieu phrü pesuokuo keshü geinu, kecha nu u khakuo keshü geinu, mu thie kepelemiako vor di kepekrokecü nu, kepelemiako krotho hau mengu, kepelemiako krotho hau pfhü pekrakelie geinu, Kemesa Ruopfü u ze tuokecü kekuo sü metha pekrakuo laliekevi theja bawe. Niepuu bu japie puo kehou tsü di, puo kehou bu Ruopfü theja pfü di, puo zapu kevimia chü phrekelie chü thienyü. Niepuu die kevi puo ma kere tsüko la Niepuu tse mha kepethapfü pezie we. Uko thekha nu tsali khu 343, tsali khu 343 hau kili lalietuo. Puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Mhathochie nu nie pelekeshü kemhie, nie nei sie di vor Niepuu zapu chükeshü pete, siro kerüsuo kehou hanu kepekroshükeshü pete, pezie we. Niepuu bu uko mhatho tsoko kinu zapuzayie chülie, siro uko mia puopuo kecü bu tsoko kinu theja ngukelie chü phrelie thenyü. Uko thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Kecha kechü teiki tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hanu puo die nu u rüchükelieko se Niepuu ze kerüchülie. Mu u nounyü kekrei huo sa baliro süko se di nu Niepuu ze kerüchülie di kehou bu tsikelie chülietuo. Kecha chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo, n pezie we, no puotei kevi bavüdo puoma kere hau pie hie tsü di Niepuu hie bu n za nu vor di kese kengukelie theja hako la kethezie se n tsüshüya we. Niepuu no siedze nu n mharhü kevi nu, n theja kevi nu n kepelemia bu hadi kekrotho di nu, huoniehuo chü penyi ba morosuokecü, huoniehuo chü pevi ba morosuokecü, no hau n theja hau khapie hie ketsü kemhie, hie bu thie ha di Niepuu hako se di nu keze kekrotholie-yakecü theja hako la kethezie se n tsüshüya we. Hie bu Niepuu thie n kituopfü kinu chükelie kemhie, no n Kemesa Ruopfü ru pie n themia tsükeshü, Niepuu hie chü khowaketuo sü la mo we derei hie chü kesashütuo di, no n Kemesa Ruopfü ru pie n themiako tsükeshü, hie mia puopuo kecü bu Niepuu hako di si pesuoko salie, si peviko salie, siro n Kemesa Ruopfü kekuo hako dze hako di si pevilie di nu Niepuu theza hako sekecü nu, kejüluo di nu Niepuu hako sewa hie, kejüluo di nu hako puwa hiecie derei, Niepuu hau mesa mu hau kuokecü, hie bu thehoupie hako tsü di nu hako se di nu lhoushülieketuo, no theja sikecü di khapie hie mia puopuo kecü tsücie. Siro Niepuu hie bu n die kevi hako rünyülie di kaketamia chüta hiecie derei n die kevi hako rünyülie di nu, Niepuu hie kelhou chü penyilie di n siedze ketho puo chü n zapu kevimia puo chü di lhoutuo lhouketuo no theja sikecü khapie hie mia puopuo kecü di tsü phreshücie. Niepuu Jisu Khrista kinu kepar, ngukemezhieu, Ukepenuopfü kekhrieu mu Kemesa Ruopfü krotho bu nieko pete ze baliecie. Amen.